Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Гогаты Марат уӕ изӕр хорз. Цыбырӕй уал нӕ афӕлгӕсты. Ирон диаспораты минӕвӕрттӕ сӕ райгуырӕн зӕххыл сӕмбӕлдысты. Иумӕ ныхас кӕнынц Хетӕгкаты Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Ацы аз ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы райгуырӕн боныл ӕххӕст кӕны 161 азы. Компьютертӕ, 3D-принтертӕ ӕмӕ квадрокоптертӕ Балтайы скъолайы байгом нымӕцон ӕмӕ гуманитарон ахуырады центр «Точка роста». Скъоладзаутӕн ныр ахуыр кӕндзысты нырыккон кусӕнгӕрзтыл. Хӕдзарӕн йӕ дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг уӕладзыг хъуамӕ ахуырст ӕрцыдаиккой иу хуызӕй. Фыццаг уӕладзыг та гыццыл тардӕрӕй. Дзӕуджыхъӕуы Николаевы номыл уынджы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны бирӕуӕладзыгон хӕдзары бындурон цалцӕг. Ацы аз бӕстонӕй базылдысты дыууын бирӕфатерон хӕдзармӕ. Ноджы ма сӕм бафтдзӕн. Коронавирусӕй ма иу адӕймаг амард Цӕгат Ирыстоны. 1920 ӕстӕм азы гуырд сылгоймаг бахауд тагъдӕххуысы клиникон рынчындонмӕ. Рабӕрӕг ӕм ис ковид, стӕй рӕуджыты ӕмӕ зӕрдӕйы уӕззау низ. Йӕ магъзмӕ туг ӕххӕстӕй нал хӕццӕ кодта. Рынчындоны йын медицинон ӕххуыс кодтой, фӕлӕ сылгоймаджы уавӕр дарддӕр ӕвзӕр кодта. Дыууын ӕстӕм сентябры йӕ раивтой аппаратмӕ, улӕфыди йӕ фӕрцы. Цалдӕр боны фӕстӕ йӕ цардӕй ахицӕн. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 341 адӕймаджы. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындон 318, ковидимӕ дыууын дыууӕйӕ, реанимацийы 34 адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц ӕртындӕсӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис фараст сывӕллон ӕмӕ дыууӕ хистӕр кары адӕймаджы. Иу сывӕллон ӕмӕ дыууӕ хистӕрмӕ рабӕрӕг кодтой коронавирус. Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны та ис 12 адӕймаджы. Ивгъуыд суткӕмӕ коронавирусӕй рынчынтыл бафтыд 34 адӕймаджы. Ӕдыппӕтӕй сӕ нымӕц у 5853. Хуссар Ирыстоны дӕр рабӕрӕг кодтой коронавирусӕй ног рынчынты. Ивгъуыд суткӕмӕ сӕм бафтыд фондз адӕймаджы. Афтӕмӕй арӕн куы байгом, уӕдӕй абонмӕ Хуссар Ирыстоны дӕсӕй фӕрынчын сты коронавирусӕй. Ӕмткӕй райсгӕйӕ пандемийы рӕстӕг дзы ковидӕй фӕрынчын 100 адӕймаджы. Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Кочиты Маринӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдард управленийы лабораторийы тестытӕ скодтой дыууын ӕртӕ адӕймагӕн. Ковид дзы рабӕрӕг фондзмӕ. Рынчынтӕй дыууӕ сты рынчындоны, ӕртӕйы та хи дзӕбӕх кӕндзысты сӕ хӕдзӕртты. Коронавирус рабӕрӕг республикӕйы санитарон дохтырмӕ дӕр ӕмӕ йӕ хӕдивӕгмӕ. Уымӕ гӕсгӕ ведомство кусы сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Тесты бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕттынц хи хъахъхъӕныны домӕнтӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Хицауады уӕнгтӕ ӕрдзырдтой национ проекттыл, паддзахадон программӕтыл ӕмӕ Беслӕны райрӕзты генералон планыл. Цӕгат Ирыстоны цы объекттӕ арӕзт цӕуынц, уыдонмӕ сӕ хъус дары федералон центр ӕмӕ Уӕрӕсейы президенты цур Цӕгат Кавказы хӕстбарджын минӕвар. Се хсӕн бирӕвӕрсыг фӕзты сӕвзӕрд ӕмӕ культурӕйы хӕдзары цалцӕг Ӕрыдоны, ног скъолайы арӕзтад Цӕлыччы, спортивон фӕзтӕ Рахизфарс ӕмӕ Мӕздӕджы районты. Бындурон цалцӕг Чермены хъӕуы культурӕйы хӕдзары. Бӕстон ӕркастысты ног объекты арӕзтады фӕндаггон картӕмӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой скъолайы агъоммӕ объекты арӕзтадмӕ. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ сывӕллӕтты ӕхсӕз рӕвдауӕндоны цӕттӕдзинадмӕ. Алкӕцыйдӕр дзы ис 110 бынаты. Беслӕны генералон пъланмӕ гӕсгӕ хъуамӕ фӕзыной ног социалон объекттӕ. Менделеевы номыл скъола ӕмӕ ӕрыгон натуралистты станцӕйы проектон-сметон гӕххӕттытӕ паддзахадон экспертизӕ ацыдысты. Специалисттӕ разыйы уынаффӕ рахастой. Афойнадыл проектон-сметон гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕндзысты Чкаловы номыл уынджы скъолайӕн, музыкалон скъолайӕн, тагъдхуысы станцӕйӕн, поликлиникӕйӕн, сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуанӕн. Хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ма цӕттӕ кӕнынц горӕты паркы рацарӕзтӕн дӕр. Уымӕ, уыимӕ ма бынӕттон хицауад цӕттӕ кӕны сӕрмагонд гӕххӕттытӕ, цӕмӕй Беслӕны цыппар уынджы хъӕугӕ фӕндаггон куыстытӕ ӕххӕст кӕнын райдайой. Кавказ, Хурыхъӕу, Малгобек, Мӕздӕг фӕндаджы 70% бӕрц цалцӕггонд ӕрцыд. Уый тыххӕй фехъусын кодта фӕндӕгты хӕдзарады комитеты сӕрдар Солиты Тариэль. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Мӕздӕджы районы фӕндӕгты инфраструктурӕйы уавӕр бӕлвырд фӕхуыздӕр уыдзӕн. Ныридӕгӕн фӕндагыл конд ӕрцыдысты ӕппӕт куыстытӕ, зӕххы уӕлцъар ивынц. Объект ӕнӕхъӕнӕй арӕзт фӕуыдзӕн ацы аз кӕрон. Зӕнхъӕуы ӕмӕ фӕндаг цалцӕггонд куы рцӕуа, уӕд Дзӕуджыхъӕуӕй Мӕздӕгмӕ цӕуыны рӕстӕг фӕкъаддӕр уыдзӕн 45 минуты. Балтайы скъолайы байгом нымӕцон ӕмӕ гуманитарон ахуырады центр «Точка роста». Ныр скъоладзаутӕ нырыккон кусӕнгӕрзтыл ахуыр кӕндзысты технологи, информатикӕ, уыимӕ ма сӕхи фӕлвардзысты алыхуызон къордты. Центр байгом кӕнын кадджын мадзал архайдтой Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕмбырды сӕрдары хӕдивӕг Сӕлбиты Зита, горӕты ахуырады управленийы разамонӕг Зинаида Ларионова ӕмӕ ӕндӕртӕ. Нырыккон ахуырадон центртӕ «Точки роста», зӕгъгӕ, байгом сты Цӕгат Ирыстоны хъӕуты. Сифтонг сӕ кодтой бӕрзонд технологон авналӕнтӕй – компьютертӕ, 3D-принтертӕ, квадрокоптертӕ, робототехникӕ ӕмӕ ӕндӕртӕй. Скъоладзаутӕм ма фӕзынд шахмӕттӕй хъазыны фадат ӕмӕ царды ӕдасдзинады бындурон зонындзинӕдтӕ ахуыр кӕнын. Хочу сказать прежде всего огромное спасибо своим коллегам, которые за очень короткий срок смогли подготовить для наших ребят вот такие два прекрасных кабинета. Да, вы научитесь, вы привыкнете и к 3D-принтеру, и к 3D-ручке, и к необычным шлемам. И сегодня помимо вашего спортивного зала у вас появляется два зала. Два зала, которые помогут вам стать умнее, стать дальновиднее, стать добрее к окружающему миру. Я вас поздравляю. Дзӕуджыхъӕуы Николаевы номыл уынджы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны бирӕуӕладзыгон хӕдзары бындурон цалцӕг. Бӕстыхайыл 60 азӕй фылдӕр цӕуы. Цалцӕггонд никуы уыд. Цард тагъд ис, хӕдзары ддаг бакаст дӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕ уыд, къултӕ ӕрзгъӕлдысты. Объектыл куыд бакуыстой, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Хъараты Маринӕ. Ацы бирӕуӕладзыгон хӕдзары цалцӕггӕнӕн куыстытӕ 60 азы нӕ цыдысты. Ныртӕккӕ бӕстыхайы ӕддаг бакаст саив ис. Николаевы номыл уынджы бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Бынӕттон цӕрджытӕ йын аргъ скодтой. У нас, когда было объявление, было написано. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куы райдыдтой, уӕд къулыл ныхӕстӕй федтам информацион сыф гыццыл бабыхсут, зӕгъгӕ. Мах дӕр ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм ӕмӕ дзӕгъӕлы нӕ, зӕрдӕйӕн ӕхсызгон чи у, ахӕм райдзаст хӕдзар федтам. Уарынты рӕстӕг-иу къӕвдайы дон царӕй ӕрхъардта цӕрджыты фатертӕм. Ныртӕккӕ ацы фарста фӕстейы аззад, хӕдзары сӕр ногӕй раивтой. Уыимӕ ма хӕрзхъӕд ӕрмӕгӕй. Нал тӕдзы, фӕлӕ зӕронд йедтӕ баззадысты, доны фӕдтӕ. Гъер ӕртӕккӕ бузныг, ӕппӕты разӕй цар кӕй баивтой, той. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ хой нын кӕй скодтой. Ахӕм цӕрын уже тагъд 60 азы. Сног кодтой бӕстыхайы ӕддаг бакаст дӕр, барӕсугъд кодтой хӕдзарӕн йӕ декоративон аркӕтӕ ӕмӕ фатертӕн сӕ балкъонтӕ. Алы рӕтты ӕзгъӕлгӕ чи кодта, уыцы хӕдзар ныр у тынг аив. Бирӕ рӕстӕг ӕвзӕрстой бӕстыхай цавӕр хуыз уыдзӕн, уый дӕр. Ныртӕккӕ хӕдзары къултӕ ӕмӕ балкъонтӕ сты иу хуызмӕ гӕсгӕ арӕзт. Хӕдзары фасад ахорынмӕ куы хъавыдыстӕм, уӕд бафарстам дизайнерты, куыд ӕй скӕнӕм, цӕмӕй йӕ сахорӕм. Мӕнӕн дизайнертӕ сарӕзтой проект. Уыцы проектмӕ гӕсгӕ хӕдзарӕн йӕ дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг уӕладзыг хъуамӕ ахуырст ӕрцыдаиккой иу хуызӕй. Фыццаг уӕладзыг та гыццыл тардӕрӕй. Фӕлӕ йӕ уже куы сныв кодтой, уӕд ӕм ӕркастыстӕм, ме бамбӕрстам, цыдӕр дзы нӕ фаг кӕны, уый. Мӕ ма йын уӕд мӕнӕ йӕ цокольный хай чи у, уый ӕндӕр хуызӕй сахуырстам. Мӕ мӕмӕ гӕсгӕ, афтӕмӕй хуыздӕр фидау. Хӕдзар бындурон цалцӕг кӕнын райдыдтой ивгъуыд аз. Цӕрджыты курдиатмӕ гӕсгӕ ногӕй баивтой бахизӕны дуар, рудзгуытӕ ӕмӕ бахизӕнты сӕртӕ. Естественно, мы под кабель канал. Электрон тыхы кабель фӕбынӕй кодтой, кӕртмӕ бацӕуӕны дуӕрттӕ цы цӕджындзтыл фидаргонд уыдысты, уыдон сцалцӕг кодтой. Уымӕй уӕлдай ма цӕрджыты курдиатмӕ гӕсгӕ бирӕфатерон хӕдзары фараст рудзынджы баивтой. Фидӕны ма фӕнд кӕнынц китайаг фӕзы сног кӕнын ноджы ӕртӕ цӕрӕн бынаты. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц регионалон программӕмӕ гӕсгӕ. Дыууын иу хӕдзары сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фесты. Сӕ иумӕйаг аргъ 74 милуан сомы. Параллельно региональным операторам по капитальному ремонту Уыцы-иу рӕстӕг ма регионалон оператор 32 хӕдзарӕн электрон хуызы расидт аукцион. Уыдонӕй дыууын азтӕн снысан кодтам арӕзтадон куыстуат. Куыстытӕ дзы ӕххӕст кӕнын райдыдтой. Хӕдзар бындурон цалцӕг кӕцы аз ӕрцӕудзӕн, уый базонын йӕ бон алкӕмӕн дӕр у. Уый тыххӕй хъӕуы бындурон цалцӕджы фонды сӕрмагонд сайтмӕ бахизын, фӕнысан кӕнын дзы хъӕуы горӕт, уынг ӕмӕ хӕдзары номыр. Программӕ уайтагъд сбӕлвырд кӕндзӕн, хӕдзар кӕцы азы сарӕзтой, цӕрджыты хӕстӕ бындурон цалцӕгӕн ӕмӕ йӕ кӕд сцалцӕг кӕндзысты, уый дӕр. Хъараты Маринӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, ахӕм хабӕрттӕ. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ӕрцахстой республикӕйы наркотиктӕ чи парахат кодта, уыцы закъонхалӕджы. Сардтой йӕм пайда кӕныны бар кӕмӕй нӕй, ахӕм хос мефедрон, зӕгъгӕ, 205 тыхтоны. Оперативон агурӕн мадзӕлтты рӕстӕг куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй фыдгӕнӕг разынд Железноводскы цӕрӕг 1999 азы гуырд нӕлгоймаг. Интернеты тыгъдады фӕрцы йӕхицӕн ссардта ӕнцон куыст. Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд мефедроны стыр парти балхӕнынмӕ. Йӕхӕдӕг ӕй ныххӕйттӕ кодта, уый фӕстӕ та йӕ фӕнд кодта алыхуызон бынӕтты бамбӕхсын. Наркотиктӕ уӕй кӕнгӕйӕ ӕрцахстой ӕхсӕвыгон Дзӕуджыхъӕуы. Закъонхалӕг басаст, дыууын ран наркотик кӕй бамбӕхста, уый. Чырӕ телефоны фӕрцы равдыста уыцы бынӕттӕ. Барадхъахъхъӕнджытӕ сӕ уайтагъд ссардтой ӕмӕ сӕ фесӕфтой. Се скӕнджытӕ закъонхалӕджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Гӕнӕн ис, ӕмӕ ахӕстон фӕбада 8 азӕй 15 азы онг. Сыхаг республикӕйы та цӕгатирыстойнаг оперативон кусджытӕ ӕрцахстой цӕстфӕлдахӕджы. Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы ӕмӕ горӕтгӕрон районы мидхъуыддӕгты министрады хайадмӕ республикӕйы цӕрджытӕ балӕвӕрдтой дӕс курдиаты, цӕстфӕлдахджытӕ сӕ кӕй асайдтой, уый тыххӕй. Пъӕлицӕйӕгтӕ райдыдтой оперативон мадзӕлттӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ацы хъуыддаджы аххосджын уыд уыцы иу адӕймаг. Разынд, раздӕр тӕрхон кӕмӕн кодтой, ахӕм 1988 азы гуырд Мӕздӕджы цӕрӕг. Уый йӕ аххосыл басаст, цы хцайы фӕрӕзтӕ расайдта, уыдоны иумӕйаг бӕрц рауад 500 мин сомӕй фылдӕр. Ныридӕгӕн нӕлгоймаджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг Уголовон кодексы 159 уацы дыккӕгӕм хаймӕ гӕсгӕ. Ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕсы фондз азы онг ахӕстоны фӕбадыны тӕрхон. В ходе проведения оперативно-технических и оперативно-розыскных мероприятий было установлено местонахождение подозреваемого в городе Нальчик, после чего он был задержан совместно с коллегами из Кабардино-Балкарской республики и доставлен в город Владикавказ для дальнейшего разбирательства. Хетӕгкаты Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл ныхас кодтой абон тымбыл стъолы. Архайдтой дзы Фысджыты цӕдисы минӕвӕрттӕ, скъолаты директортӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ. Литературон фембӕлдмӕ ма саккаг кодтой Цӕгат Кавказы цалдӕр регионы ирон диаспораты минӕвӕрттӕ. Архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы сфӕлдыстад бӕрзонд ӕвӕрд у кад нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр бӕстӕты. У Ирыстоны уарзондӕр фыссӕг. Цӕмӕй хорз хъуыддӕгтӕ рауайа, ууыл архайӕм. Ис нӕ фарсмӕ лӕууы фидар адӕм зондӕй, чи ӕмбары, кӕдӕм цӕуы нӕ цард, куыд ӕй кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ Къоста немӕ куы уа, Къостайы сӕрызонд нӕ фарсмӕ куы уа ӕмӕ дзы куы пайда кӕнӕм ахсджиагӕй, уӕд нӕ цард уыдзӕнис хуыздӕр, нывылконддӕр алы хуызы дӕр. Ӕмӕ мах фӕнды ууыл канд мӕнӕ ам чи уыдзӕн, уыдон нӕ, фӕлӕ нӕхъӕн Ирыстоны дӕр базоной, уый кӕстӕрӕй хистӕрмӕ, цӕмӕй алчидӕр йӕ зӕрдыл дара, Къоста махӕн чи у, уый. Хъуамӕ алы хӕдзар дӕр зона, хъуамӕ алы сывӕллон дӕр зона, Къоста ирон адӕмӕн кӕйонг лӕггад кодта ӕмӕ кӕйонг аргъ кодта ӕмӕ цӕйонг диссаджы лӕг у, Уый куы зоной, уӕд ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, мӕ ирон ӕвзаг фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзӕн, тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕндзӕн. Мадзал сбастой 15 октябры Хетӕгкаты Къостайы райгуырды 161 азы бонимӕ. Архайджытӕ ныхас кодтой ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныныл, кӕрӕдзийӕн фӕлтӕрдзинад амоныныл. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахсджиаг у, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕна ӕмӕ йыл дзура. Ирон адӕмӕн кӕддӕр Фадеев уыдис ахӕм фысджыты, Сысырцӕдисы фысджыты сӕргъиуӕг. Мӕ загъта, Къоста у ирон адӕмы Леонардо да Винчи. Леонардо да Винчийы фарсмӕ нӕ зонын, кӕй ӕрлӕууын ис вообще ӕнӕхъӕн дуджы, зӕгъӕм, нӕ уынын. Мӕ дӕр фаг у Къостайы кад ӕнӕ махӕй дӕр бынмӕ никуы рхаудзӕни. Цалынмӕ ирон лӕг зӕххыл цӕрайа, уӕдмӕ. Дзӕуджыхъӕуы ацыд Рахизфарсы районы ветеранты советы кӕронбӕттӕн конференци. Дзырдтой сӕ куысты ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй, ӕрныхас кодтой фидӕны пълӕнттыл. Традицимӕ гӕсгӕ равзӕрстой республикон ӕмвӕзады минӕвӕрттӕ ӕмӕ организацийы разамонӕджы. Сӕрдарӕй ногӕй равзӕрстой Гулуты Хизиры. Ветеранты хӕдзары ма байгом кодтой Тебиаты Златӕйы равдыст. У къамисӕг, нӕ бӕстӕйы журналистты цӕдисы уӕнг. Йӕ равдыст сбаста Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантимӕ. Къамты равдыста Уӕлахизы бонимӕ баст алыхуызон акцитӕ ӕмӕ Уӕлахизы парадтӕ. Абони ардӕмӕ ӕрбацудӕнцӕ нӕ ветерантӕ. Байгъосунцӕ, цӕйбӕрцӕ куст ӕрцудӕй, куд кустонцӕ, чей ма стараться кодтан, цӕмӕй нӕ куст дзӕбӕх цӕуа, уой туххӕн аллихузи дӕр. Цъӕйгомы фӕзынд ног арт-объект «Бӕркады сыкъа». Национ проект «Аланийы» фӕзуатыл ӕй сӕвӕрдтой сфӕлдыстадон ӕрмадз махгонды минӕвӕрттӕ. Скульптурӕ фидаргонд ӕрцыд Буроны хъӕумӕ ввахс. Экспонаты дӕргъ у цалдӕр метры. Обустройство мест показа мадзӕлтты фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны туризмы комитеты хъӕппӕрисӕй фӕзындзӕн 10 ахӕм арт-объекты. Уый размӕ сӕвӕрдтой Нарты Сосланы, скифаг Акинак, кӕсӕнӕй конд франк, сыкъайы хуызы бандон ӕмӕ хъисын фӕндыр. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв.